No yog peb tuaj txog ntua ntawm lub liaj na, tuaj txog rau lub liaj, lub liaj nyob rau hauv no. Peb tuaj mus saib qhov av, ib pliag mus txog hauv mam li yees me ntsis thiab na. Lub liaj no tus ciam dej ciam av yog txij nram uas lub pov roob sab tim no los txog nkaus rau hauv no. Nce mus rau sab no ces raws tus liau roob tim no, no mus no na. Ntawm Hmoob ntawm Nplog lub qaum tsev ces raws lub laj roob saum no los mus lawm, mus txog ntua rau saum lub pov roob saum no na. Lub pov roob uas muaj ib tsob me nyuam ntoo ib nyuag siab saum no. Sab tod ces yog peb ib tug kwv tij Hmoob Muas twb tuaj yuav lawm, ces rov qab raws tus liau roob uas yog ntawm tsob ntoo pom ib nyuag siab kaj zog ntawd los rau saum lub roob rau hauv no na. Ib qho ntau kawg thiab. Tej no yog hav Pus Khab na, liaj Pus Khab na. Tab sis Hmoob tuaj ua tshav nyuj, ua zaub nyuj coob kawg tom no na. Liaj nyob hauv no na, lub liaj no kuj yog ntau kawg nkaus thiab na. Raws lub kwj ha pem no nqis saum no los rau pem nram no lawm, nws kuj yog zes liaj tsis tshua dav, zes liaj thaj tsam ntev thaj tsam 10 mev, 20 mev nyob raws tej lub kwj ha, nyob raws qhov kwj ha ntev dav no yog nqaim na. Koj siv cia, cov liaj no yog li khaub plig nram nej, li zaj nram nej. Peb cov liaj ntawd mas yog tias yog tsis txhob ua tshuaj ntau dhau txhob tuag ces nws yeej tsis zoo ntawd, nws yeej zoo tshaj. Tiam sis mas cov liaj nram nej yog npaum no, lawv hais 60 lab na. Peb cov liaj nram peb mas nws ho tsis yog liaj kwj ha li no no, cov liaj kwj ha no no mas tau muab thej seb pes tsawg, tiam sis mas cov nram peb ces yog hais tias cov liaj nruab tiag kiag los es cov liaj ib yam li hauv lawv hais tias nas loob na yog tsis yog nas qhov nrais na, ces cov ntawd ces 1000 10 lab, 10 lab tawm li. 1000 10 lab, ub, yog li.